A very good morning to you, Most Reverend Dr. Linus Neli, DD, Archbishop of Imphal. Khatni guang bam gay. Suaihiam ting tei kahaw e. Zauzian tingthu tei riu lik bam. Suaihiam tikei khang huay e. Khou tei suaihiam riu kailou ni. Khou tei suaihiam riu kailou. Buan than dat khang riu nimei. Buan than dat khang riu nimei. Luang guay le nzang guay ru khou. Nzang guay ru. Tingriumei kum riulou o. Riulou o. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam riu kai. Suaihiam ting tei kahaw e. Kahaw e. Zauzian tingthu tei riu lik bam. Tingthu tei riu lik bam. Suaihiam tikei khang huay e. Praise Lord. Kapu, Kanac, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam duan lu diu. Nang khou ni bam kan diu. Aniu luan ndau di khou. Poubauhmei zauzian lu o. Poubauhmei zauzian lu o. Khrista zauzian lu o. Khrista zauzian lu o. Poubauhmei zauzian lu o. Poubauhmei zauzian lu o. Let us hear the word of God. Matthew chapter 16 bu, lat bam 18 khou ruina nganvmei phou. Latdun, Peter rui Jisu lam khou sa ndauhmei. Ai rui nang khou samei e, nang hei Peter the. Mi tadai ruc khou hei atuang phuamling kasiamh thau puni, kumna taruai raengc kat rui mi ti hei ngam dat lak khe. Tingkauh guangcdic tuang khamtaanv ai rui nang khou tiilou puni, kumna nang rui kandih khou tabui puni, nbangmei tei tingkauh thangc ni nbanglou puni. Khatni nang rui kandih khou tabui puni, laaloumei tei tingkauh thangc ni laalou puni. Khoutei kamei hei meic zei e twmei meic ganv khatna khou sini salou mak khang kaziap nunc khou tanna salou the. Mi hei Poubauhmei tuang gaymei nthanmei gospel kiu e. Kalum di khou. Almighty and eternal God, we thank you for your faithful presence among us through all these years of grace and blessing. As we bless and unveil this memorial stone of our Golden Jubilee, may it stand as a lasting sign of your love, a witness to the faith, sacrifice, and hope of this believing community. Grant that all who see it may be reminded of your mighty works and be inspired to walk faithfully in your ways. Bless this community and all who gather here today to celebrate not only the Golden Jubilee, but to gather to worship and thank you every time they gather here. That we may continue to be living stones built into a spiritual house rooted in Christ, our cornerstone. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint Gabriel Catholic Church, Gaidinzeng 1. Saint John Bosco Parish, Khoupum. Established 1975. Do this in memory of me. Luke 22:19. Golden Jubilee, 1975 to 2026. Khoupum Gaidinzeng 1, Saint Gabriel Catholic Church, Saint John Bosco Parish, Archdiocese of Imphal. Celebrating 50 years of faith in the Holy Catholic tradition. Theme, Do this in memory of me. Luke 22:19. This dedicatory stone was solemnly blessed and unveiled by His Grace Most Reverend Dr. Linus Neli, DD, JCD, Archbishop of Imphal, Manipur, on the 17th of January 2026. Meic kalou tuan khou aniu Jisu zauc hang ni, nang le akhang guang pu khou niw nei la sam ni, danmei guay ringcthau pu khou adi nei la ni, tingpu khou tang Jubilee ngai dai sw puni. Hei lu swa tang kiu khou ran tang ni, nei lai la tang kan liu guay na ring ring khou ri, ring dai sw ni. Hallelujah, tingpu thangc bumei pu ta niw riu pu ni. Kanmei thei kanmei ta ai how zay ni kum de. Mi Jubilee khang ringcthaumei guang zay ni de. Mi kip ta akhatna khou kalai puni de. Jubilee tat puni. Helu suanna, kiu than ram kaniw, kiu leilana khang kaniw guayna ri, khang di, hym dai sw di. Haleluya, Tingpu tang kummei pu ta liu riu pu ani. Tingkauh rimei nunc le aniu suan thau pu khou, Bumaengh Nthanmei khou suanna tingkauh nai la ni. Mei sing si lu suanna, kiu than ram kaniw, kiu leilana khang kaniw guayna ri, khang di, hym dai sw di. Haleluya, Tingpu tang kummei pu ta liu